Hola amigos, ¿cómo están? Aquí estamos con otro viaje más en Hero True Driver. Es un juego bueno, pues para que no tanto aburrido el video, pues le voy a hacer un pequeño gameplay. Comenzamos. Ojalá no les... También en la descripción estaré dejando los links de otros canales. ¿Con qué pegué? ¿Con qué pegué? Espera, amigo.
dice, amigos? Se pasó el alto. No manches, por razón chocan todos. Mira con qué choqué. Vamos a poner una esta carta. Vamos a poner derecha. Corregimos el trailer. Hola amigos, esto fue todo por hoy, un pequeño viaje. Y no olviden reventar el botón de like. Y no se olviden suscribirse. Hasta luego.